wafumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mdala uyu. Mdala ameneyu dzina lake ndi Mr. Haziwelo, amachokera ku Phalombe. Mdala ameneyu wazipha chifukwa chakuti anapereka mimba kwa side chick, ndipo side chick ija imamuopseza. Mdala ameneyu amapanga ma business osiyanasiyana, ali ndi dzigayo, ali ndi manyumba, komanso ali ndi ma business ena ndi ena. Ndi mdala olemera kwambiri. Mdala ameneyu anali ndi anthu omugwirira ntchito, mmodzi mwa antchitowo ndi Tendai. Iyeyu ndi Tendai amalumikizana mpaka na chibwenzi chinayambika. Ndi wantchito uja ndikukhulupirira kuti wantchito uja adampanga seduce mdalayo mpaka na mdalayo anagweramo. Ndakhala apanga chibwenzi, kenako mdalayo anampasa mimba Tendai. Zotsatira zake Tendai adamuza mdalayo, ndi mimba. Mdala uja anamuza Tendai, tenga ndalama iyi ukachose mimbayo, sindikufuna kupanganso family ndi munthu wina, ndipo mkazi wanga amandikonda kwambiri, ndipo inenso ndimamukonda kwambiri, chonde tenga ndalamazi ukataye mimbayo. Tendai anatenga ndalama, kenako adasowa. Then mdalayo sadamfufuze kuti Tendai uja ali kuti, apanga chani kumenaliko, kapena mimba chiwachosa. Anaibe nazo ntchito, amangokhala. Munali mu chaka cha 2024. Ndi wakhala ndi mu chaka cha 2026 Tendai anabwera ku ofesi, munali mu May. Atabwera ku ofesi kuja anampeza mdalayo. Muziwa chani, ndabwera pano, uyu ndi mwana wako. Mdalayo analodabwa, anamfunsa Tendai, kodi mmesa ndinakupasa ndalama kuti ukachose mimba? Tendai ananena kuti ine sindinabwere zimenezo, chimene ndabwera pano ndichi, ndikufuna manyumba awiri, komanso dzigayo ziwiri, komanso mundipezere chochita, ndi zimene ndikufuna. Ngati mukufuna kuti ineyo ndisakuyaluseni. Mdalayo analodabwa pozindikira kuti Tendai watembenuka, panopa akuonesa true color. Zotsatira zake mdalayo anamuza Tendai, okay ndamva. Then mdalayo kuyambira tsiku limenelo moyo wake unasintha, amakhala ndi maganizo, akadziwa akazanga kuti ndi mwana panja zitha bwanji zindizi. Ndi Tendai dzulonso anabwera ku ofesi kuja kuzamkumbusa mdalayo, kodi mukumbukira zimene ndinanena zija? Ukachedwa ndikufika pa 10, zotsatira zake ndikuyalusani pa 10. Akuti asachedwe apange zimenezo pasanafike pa 10, ndi zimene anamuza. Then mdalayo atachoka kumeneko anali m'maganizo, zotsatira zake anapita ku nyumba kwawo. Atafika ku nyumbako analenga chingwe kulemba kalata yake, zotsatira zake nkuzimangirira. Mkazi wake pamene amabwera anampeza iyeyu ali kudenga wazimangirira. Pakalatapo analemba zokhuzana ndi Tendai kuti ali ndi mwana kunja ndi mtsikana wina, ndipo mtsikanayo akumvutisa mdalayo, akufuna chuma. Ndi iyeyo sakufuna akhale chitonzo kwa ana ake, ndi wapanga chiganizo chongozipha ndi cholinga chakuti mkazi wake asalande chitonzo kwa anthu panja kumamunena. Zotsatira zake mdala uja wazipha chifukwa cha side chick. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Wina aliyense amene afuna kupangeni chipongwe amapita ndi chikondi, chifukwa chakuti chikondi ndi chida chofowoketsa. Osalola kuti chikondi chikupusiseni, chifukwa chakuti munthu wina aliyense pa dziko lapansi akuvala mask. Ndi kuti mudziwe khalidwe lake lenileni zimakhala zovuta. Chonde osakhulupirira munthu, makamaka zinthu zikamakuyenderani, osakhulupirira munthu wina aliyense, chifukwa chakuti anthuwa amapanga target anthu amene zikuwayendera. Munthu amene zikuvuta zinthu zake sangalimbane naye, koma ngati zikuyendera iwe ndiwe target.